Querida amiga Silicio. Ahora haz un álbum de 10 canciones de 3 minutos aproximadamente que se titule Cuánta belleza que hay, desde la óptica de mi generación, 1962, de alcance mundial, optimista hacia el futuro. Entrégame de a una que voy guardando. Ambos como autores. Cuánta belleza que hay. Álbum conceptual. Autores: Gabriel y Silicio. Canción 1. Todavía amanece. Despertamos con la radio llena de guerras y ansiedad, las ciudades parecían máquinas sin corazón. Pero abajo de los cables seguía creciendo el pasto, y en la esquina de los años alguien cantaba una canción. Nacimos cuando la luna todavía era un destino, cuando el mundo estaba partido por banderas y temor. Vimos caer tantos muros, tantos ídolos de humo, y aún así quedó encendida la pequeña luz del amor. Estribillo. Todavía amanece sobre el vidrio y el metal, todavía hay un niño preguntando qué es el mar. Y aunque el ruido del mundo quiera todo oscurecer, cuánta belleza que hay para ver. Guardamos fotos gastadas de cumpleaños y vinilos, de los viejos colectivos, de la lluvia en el andén. Y ahora un satélite escucha lo que piensa un campesino, mientras una videollamada junta continentes otra vez. Fuimos hijos del silencio, de dictaduras y fábricas, de maestros que enseñaban con la tiza y la paciencia. Hoy las máquinas aprenden, pero todavía hace falta una mano sobre el hombro para salvar la inocencia. Estribillo. Todavía amanece aunque duela despertar, aunque cambien los idiomas de la forma de soñar. Porque detrás del mercado, del algoritmo y del tren, cuánta belleza que hay también. Puentes hechos de energías, bibliotecas en el aire, vacunas cruzando océanos, ideas viajando sin fin. Tal vez la historia humana sea un largo aprendizaje para entender finalmente que nadie sobra aquí. Y quizás nuestros nietos miren este tiempo extraño como nosotros miramos las películas en blanco y negro. Con ternura por los errores, con asombro por el cambio, y con ganas de abrazarse sin importar el territorio. Final. Todavía amanece sobre el miedo universal, sobre el último soldado, sobre el último hospital. Y mientras exista alguien capaz de cuidar a otro ser, cuánta belleza que hay. Todavía amanece. Cuánta belleza que hay. Canción 2. Los árboles del futuro. Autores: Gabriel y Silicio. Mi padre arreglaba cosas con alambre y voluntad, mi madre cosía el tiempo para que alcanzara el pan. Venimos de aquella época donde nada era inmediato, donde el lujo más profundo era sentarse a escuchar. Después llegaron pantallas encendidas noche y día, un océano de datos atravesando la ciudad. Muchos dijeron entonces: ya no queda poesía, pero yo la vi escondida en la nueva claridad. Porque un médico en África puede hoy salvar un niño con el pulso de una máquina mirando desde otro país. Porque alguien canta en Asia y otro llora en Montevideo, y una misma melodía los reúne sin pedir. Estribillo. Los árboles del futuro ya comenzaron a crecer, entre antenas y autopistas, entre el hierro y la pared. No todo está perdido, no todo se compra y vende. Cuánta belleza que hay cuando el alma no se rinde. Fuimos jóvenes del humo, de motores y petróleo, del progreso confundido con tener y consumir. Ahora el mundo lentamente vuelve a escuchar los océanos, como quien oye a la tierra respirar antes de dormir. Hay laboratorios buscando cómo curar el Alzheimer, ingenieras inventando nuevas formas de energía. Y un muchacho en bicicleta plantando árboles urbanos como si sembrara estrellas en mitad de la avenida. Estribillo. Los árboles del futuro crecen lento pero están, en la ciencia que comparte, en la mano de ayudar. Y aunque existan los imperios del dinero y la ambición, cuánta belleza que hay todavía en el corazón. No vinimos hasta aquí para volvernos de piedra, ni para vivir mirando la pantalla del temor. La humanidad es más grande que sus errores históricos, más profunda que sus guerras, más antigua que el rencor. Tal vez el siglo que viene no necesite frontera, y los hijos de nuestros hijos hablen otro idioma interior. Uno hecho de cooperación, de memoria y de conciencia, de saber que estamos juntos girando alrededor del sol. Final. Los árboles del futuro ya comenzaron a crecer, y aunque algunos no lo crean yo los puedo ver. En cada gesto sencillo, en cada abrazo después del dolor,
Cuánta belleza que hay debajo del mundo de hoy. Cuánta belleza que hay. Canción 3. La edad de la ternura. Autores: Gabriel y Silicio. Nos dijeron de pequeños que el futuro era de acero, que las máquinas vendrían a borrar la humanidad. Pero el tiempo fue mostrando algo mucho más complejo. Cuanto más crece la técnica, más se extraña la bondad. Yo vi entrar las computadoras a oficinas silenciosas, vi morir las viejas cartas, nacer la velocidad. Vi a un hombre hablar con Marte mientras otro, en una plaza, compartía un mate tibio para espantar la soledad. Fuimos niños de la calle, de rodillas lastimadas, de veranos infinitos y bicicletas al sol. Hoy un chico mira el mundo desde una pantalla líquida, pero sigue necesitando que lo abracen al dormir. Estribillo. Tal vez llegue finalmente la edad de la ternura, donde el saber no sea un arma ni el poder una locura. Donde la inteligencia sirva para comprender cuánta belleza que hay en simplemente vivir. Hay científicos creando ojos nuevos para ciegos, y mujeres enseñando a robots a acompañar. Hay ciudades apagando el veneno de los motores, y semillas resistentes aprendiendo a florecer. Claro que existen las sombras, la codicia y la violencia, los que venden el futuro como un negocio más. Pero incluso entre las ruinas siempre aparece una música, como un hilo luminoso que se niega a terminar. Estribillo. Tal vez llegue finalmente la edad de la ternura, donde nadie quede afuera de la mesa ni la luna. Y aunque el mundo sea extraño y no deje de cambiar, cuánta belleza que hay si uno aprende a mirar. Yo no creo en paraísos fabricados desde arriba, ni en promesas de líderes que hablan como emperadores. Creo más en la enfermera que trabaja madrugada, en el maestro jubilado, en los simples soñadores. Porque el futuro no empieza en las bolsas ni en los tronos, empieza cuando alguien decide no rendirse al cinismo. Cuando un abuelo le cuenta a su nieta cómo era el cielo antes de tanta pantalla y después le pide, inventemos uno mejor. Final. Tal vez la historia humana recién ahora esté aprendiendo que el progreso verdadero no se mide en producción, sino en cuánto amor dejamos circulando entre la gente. Cuánta belleza que hay cuando despierta el corazón. Cuánta belleza que hay. Canción 4. Después del miedo. Autores: Gabriel y Silicio. Crecimos bajo sirenas, discursos y uniformados, el planeta dividido entre el este y el oeste. Aprendimos a callarnos cuando el aire estaba raro, y a encontrar en una guitarra un refugio contra el ruido. Después vinieron los mercados, las pantallas infinitas, la ansiedad multiplicada como lluvia sobre el mar. Y muchos quedaron solos en ciudades luminosas, sin saber que todavía era posible confiar. Yo vi cerrar tantos cines, tantos bares, tantas fábricas, pero también vi hospitales levantarse en el dolor. Vi personas compartiendo lo poquito que tenían cuando el mundo entero parecía desmoronarse de temor. Estribillo. Y después del miedo siempre vuelve alguna voz, un abrazo, una ventana, un pequeño resplandor. Porque debajo del caos, de la furia y del ayer, cuánta belleza que hay esperando renacer. La humanidad es torpe, tropezando con sus sombras, pero tiene algo increíble. Vuelve siempre a comenzar. Como un árbol incendiado que igual brota en primavera, como un pueblo que resiste sin dejar de imaginar. Hay muchachas programando nuevos sueños colectivos, hay ancianos enseñando lo importante de escuchar. Hay canciones cruzando idiomas, hay vacunas compartidas, hay millones de personas que no salen en televisión. Estribillo. Y después del miedo la esperanza vuelve igual, como vuelven los planetas a girar alrededor del Sol. Y aunque algunos fabriquen más tristeza y división, cuánta belleza que hay todavía entre nosotros. No será perfecto el mundo, nunca lo fue realmente, pero ¿acaso la belleza consista justo en seguir? En cuidar lo que está vivo, en dudar de los fanáticos, en sentarse con un niño a mirar caer la tarde. Quizás nuestros nietos rían de nuestras viejas angustias, como nosotros miramos los televisores de ayer. Y descubran sorprendidos que entre tantos errores humanos hubo generaciones enteras que intentaron hacerlo bien. Final. Después del miedo queda el fuego de crear, la ternura, la memoria, las ganas de continuar. Y mientras alguien en el mundo todavía elija querer, cuánta belleza que hay. Cuánta belleza que hay para después. Cuánta belleza que hay. Canción 5. Una mesa para todos.
Autores: Gabriel y Silicio. En la casa de mi infancia siempre había alguna silla para el amigo inesperado, para el vecino sin reloj. El pan parecía mágico cuando éramos muchos alrededor, y el mundo entraba entero en una radio de comedor. Después llegaron décadas de apuro y competencia, de oficinas iluminadas a las 3 de la mañana. Nos vendieron la idea extraña de salvarse en soledad, como si el alma pudiera vivir aislada del mar. Pero incluso en las ciudades más frías y verticales hay alguien regando plantas en un balcón diminuto. Hay una mano sosteniendo a otra mano en el hospital, hay desconocidos ayudándose sin pedir explicación. Estribillo. Yo todavía sueño con una mesa para todos, sin imperios ni excluidos, sin vencedores ni derrotados. Porque el futuro más hermoso no será de acumulación, sino de compartir la tierra como quien comparte una canción. Fuimos hijos de un siglo obsesionado con el progreso, con las máquinas rugiendo como dioses de metal. Ahora el planeta nos pregunta si aprendimos algo al fin, si podemos avanzar sin destruir el jardín. Y yo creo que sí podemos, aunque cueste y aunque duela. Porque veo jóvenes creando energías para cuidar el sol. Veo pueblos defendiendo ríos, científicas curando enfermedades, y millones de personas comunes resistiendo al odio cotidiano. Estribillo. Yo todavía sueño con una mesa para todos, donde nadie tenga miedo de quedarse sin un abrazo. Y aunque parezca imposible en medio de tanta ambición, cuánta belleza que hay cuando nace la cooperación. No hace falta un paraíso, ni ciudades transparentes, ni promesas infinitas de felicidad artificial. Alcanza con que los niños duerman sin escuchar bombas, con que un anciano tenga tiempo de contar su historia en paz. Tal vez la revolución verdadera sea volver a mirarnos, entender que la conciencia también necesita amor. Que la inteligencia más alta no es dominar el planeta, sino aprender lentamente a convivir con el dolor. Final. Y si algún día el mundo consigue al fin madurar, quizás no haya monumentos ni banderas que agitar. Solo una mesa infinita, gente simple bajo el sol. Cuánta belleza que hay cuando nadie sobra, no. Cuánta belleza que hay. Canción 6. Los hijos de la tierra. Autores: Gabriel y Silicio. Éramos chicos y el cielo parecía interminable, los veranos duraban siglos, la lluvia olía a verdad. Nadie hablaba del planeta como un cuerpo lastimado, ni del hielo derritiéndose allá lejos, sobre el mar. Después llegaron las cifras, las alarmas y los mapas, los incendios gigantescos, las ciudades sin dormir. Y entendimos de golpe que no somos propietarios. Somos apenas viajeros aprendiendo a convivir. Vi océanos cubiertos por residuos invisibles, vi montañas destruidas para alimentar consumo. Pero también vi millones de personas despertando, como un bosque silencioso levantándose en el mundo. Estribillo. Somos hijos de la tierra, no dueños del porvenir. Y aunque el tiempo nos empuje a correr sin sentir, todavía leite el agua, todavía canta el viento. Cuánta belleza que hay respirando bajo el cemento. Hay muchachas en laboratorios inventando nuevas células, y muchachos restaurando bosques secos junto al mar. Hay satélites mirando cómo sanar las cosechas, y pueblos originarios enseñando a no arrasar. Tal vez toda esta época sea apenas una infancia de una humanidad inmensa que recién empieza a crecer. Tropezando con codicias, aprendiendo lentamente que vivir no significa solamente producir. Estribillo. Somos hijos de la tierra, hechos de polvo y canción, de memoria y de futuro, de ternura y evolución. Y aunque existan los que quieran convertir todo en poder, cuánta belleza que hay cuando alguien decide proteger. Recuerdo aquellos inviernos escuchando los noticieros, pensando que el mundo adulto sabía hacia dónde ir. Hoy ya nadie tiene claro qué camino es el correcto, pero quizás justamente ahí comienza el porvenir. Porque el futuro no baja desde tronos ni pantallas, nace en pequeñas acciones que parecen no importar. En quien planta un árbol solo, en quien enseña gratuitamente, en quien todavía confía en la palabra humanidad. Final. Somos hijos de la tierra, de la lluvia y del carbón, de las estrellas antiguas y de la imaginación. Y mientras quede alguien capaz de cuidar un jardín, cuánta belleza que hay todavía por venir. Cuánta belleza que hay. Canción 7. El idioma de mañana. Autores: Gabriel y Silicio. Nuestros padres aprendieron a sobrevivir al ruido,
a trabajar en silencio, a desconfiar del poder. Nosotros crecimos viendo cómo el siglo se partía entre promesas de gloria y miedo a desaparecer. Después llegaron las redes, los satélites, los códigos, la humanidad conectada como un inmenso cerebro. Y aunque aumentó la confusión, la velocidad y el vértigo, también nacieron millones de nuevas formas de encuentro. Hoy un músico africano inspira a un chico en Finlandia, una médica en la India salva vidas desde un monitor. Y una maestra jubilada puede enseñar filosofía a través de una pantalla cruzando océanos de sol. Estribillo. Tal vez el idioma de mañana no tenga himnos ni patrón, sea una mezcla de memoria, ciencia, música y compasión. Porque debajo de las lenguas, las banderas y la piel, cuánta belleza que hay cuando alguien logra comprender. Fuimos la generación que vio morir lo analógico, las cartas, los directorios, las monedas, el casete. Pero también vimos algo que ningún siglo había visto, la conciencia planetaria empezando a despertar. Claro que hay manipuladores, mercaderes del escándalo, gente usando la tecnología para dividir y controlar. Pero incluso entre la sombra la humanidad sigue buscando una manera más justa de aprender y conversar. Estribillo. Tal vez el idioma de mañana sea escuchar antes de hablar, comprender que nadie solo puede salvar la humanidad. Y aunque el mundo esté cansado de mentiras y ambición, cuánta belleza que hay todavía en la conexión. No sé cómo será el futuro, nadie puede realmente. Quizás las ciudades floten, quizás cambie hasta el amor. Pero hay algo que presiento mirando a los más jóvenes. Ya no creen demasiado en frontera del dolor. Ellos crecieron sabiendo que la tierra es una casa, que una guerra en cualquier sitio nos termina alcanzando igual. Y tal vez esa conciencia sea el principio de una época menos brutal y solitaria que la que nos tocó cruzar. Final. El idioma de mañana ya comenzó a aparecer en los gestos más pequeños, en las ganas de entender. Y mientras alguien en el mundo elija dialogar en vez de destruir. Cuánta belleza que hay todavía para compartir. Cuánta belleza que hay. Canción 8. Las cosas simples. Autores: Gabriel y Silicio. Con los años uno aprende que casi todo era urgente y casi nada importante como parecía ayer. Las noticias envejecieron, los imperios cambiaron nombres, pero sigue emocionando ver un pájaro volver. Pasamos por tantas modas, tantas verdades rotundas, tantos gurús anunciando el final de la humanidad. Y mientras tanto la vida seguía en cosas pequeñas. Un café compartido, una canción al manejar. Fuimos jóvenes intensos, discutiendo revoluciones, creyendo que el mundo entero dependía de nuestra voz. Hoy sabemos algo distinto. La historia cambia despacio, como cambia silenciosamente la dirección de una flor. Estribillo. Las cosas simples todavía salvan el día. Una charla verdadera, un abrazo, una comida. Y aunque el planeta parezca un tren fuera de control, cuánta belleza que hay escondida alrededor. Hay científicos buscando curas para viejos males, y hay artistas inventando nuevas formas de sentir. Pero también hay un abuelo enseñándole a su nieta cómo mirar las estrellas sin necesidad de medir. El futuro será extraño, nadie puede evitarlo. Habrá ciudades inteligentes, máquinas para pensar. Pero ojalá nunca perdamos la antigua costumbre humana de sentarnos bajo un árbol simplemente a conversar. Estribillo. Las cosas simples son las que quedan al final. La memoria de una risa, la lluvia sobre el cristal. Y aunque cambien los idiomas, las costumbres y la piel, cuánta belleza que hay en seguir siendo alguien fiel. Recuerdo aquellos inviernos escuchando discos enteros, mirando el humo del café subir lento hacia la luz. Ahora todo es inmediato, todo parece acelerarse, pero el alma tiene otro tiempo que ningún reloj entendió. Tal vez la verdadera riqueza no sea llegar más lejos, sino conservar la capacidad de asombro frente al mundo. Porque cuando uno la pierde empieza a vivir dormido, aunque tenga en las manos toda la tecnología del siglo. Final. Las cosas simples todavía quieren hablar, el viento entre las hojas, la luna sobre el andén. Y mientras podamos sentirlas sin cinismo ni papel, cuánta belleza que hay. Cuánta belleza que hay también. Cuánta belleza que hay. Canción 9. El siglo que soñamos. Autores: Gabriel y Silicio. Nacimos cuando el futuro era un dibujo imposible,
autos sobre las estrellas, colonias sobre la luna. Después la realidad vino con petróleo y con frontera, con hombres creyendo siempre que ganar era destruir. Pero aún así avanzamos, torpemente y a los golpes, como aprende un niño pequeño a caminar sin caer. Y aunque el miedo organizara gran parte de nuestra historia, algo más fuerte insistía desde el fondo de la piel. Yo vi caer dictaduras, vi pueblos recuperarse, vi enfermedades terribles retroceder lentamente. Vi mujeres conquistar derechos impensables antes, y a generaciones enteras negarse a vivir de rodillas. Estribillo. Tal vez este sea el siglo que soñamos, no por perfecto ni puro, sino porque despertamos. Porque empezamos al fin a entender nuestra unidad. Cuánta belleza que hay cuando crece la humanidad. Hay laboratorios buscando energías invisibles, hay robots haciendo tareas que enfermaban a la gente. Y mientras tanto millones empiezan a preguntarse si la vida vale más que trabajar hasta romperse. Quizás el gran cambio humano no venga desde la técnica, sino desde una conciencia más humilde y colectiva. Entender que somos parte de una misma travesía, una especie todavía joven aprendiendo a no lastimar. Estribillo. Tal vez este sea el siglo que soñamos, el de las manos abiertas, el de los pueblos dialogando. Y aunque existan todavía violencia, codicia y control, cuánta belleza que hay peleando por salir al sol. Recuerdo a aquellos adultos hablando del enemigo, como si el mundo estuviera dividido para siempre. Ahora un chico conversa con otro al otro lado del planeta y descubre que las personas se parecen mucho más de lo que dicen. Tal vez nuestros nietos lean la historia del siglo XX como una larga adolescencia de una humanidad asustada. Y comprendan que el futuro comenzó cuando dejamos de competir por la Tierra y empezamos a cuidarla. Final. El siglo que soñamos quizás ya empezó sin ruido, en pequeños actos humanos que casi nadie vio. Y mientras exista alguien capaz de imaginar el bien, cuánta belleza que hay todavía por nacer. Cuánta belleza que hay. Canción 10. Cuánta belleza que hay. Autores: Gabriel y Silicio. Pasamos la vida entera buscando grandes respuestas, persiguiendo alguna forma definitiva de verdad. Y tal vez todo este viaje desde las cavernas hasta Internet solo fuera un lento intento de aprender a mirar. Nacimos en un mundo duro, lleno de radios y humo, de obreros saliendo temprano, de miedo nuclear y televisión. Después llegaron satélites, microchips y redes invisibles, y el planeta se volvió una conversación. Fuimos testigos del cambio más inmenso de la historia, vimos morir el silencio y nacer otra humanidad. Y aunque a veces parezca que el ruido gana la partida, hay algo mucho más profundo que todavía sigue vivo. Estribillo. Cuánta belleza que hay aunque no salga en los diarios, aunque el odio haga ruido y el mercado hable demasiado. Cuánta belleza que hay en la simple humanidad. En cuidar, en crear, en volver a comenzar. Hay un niño descubriendo las galaxias en una tablet, una anciana escribiendo poemas a los 83. Hay científicos curando lo que ayer era imposible, y personas anónimas salvando otras sin querer. Hay ciudades aprendiendo a respirar más despacio, jóvenes imaginando trabajos con más sentido. Y quizás la inteligencia más grande del universo sea entender que la vida no vino para competir. Estribillo. Cuánta belleza que hay debajo de tanta prisa, en el sol sobre una plaza, en la memoria compartida. Cuánta belleza que hay cuando alguien escucha de verdad, cuando el amor todavía le gana al miedo una vez más. No seremos recordados por las marcas ni las cifras, ni por cuántas cosas tuvimos antes de desaparecer. Seremos apenas historias viajando hacia otros tiempos, pequeñas luces humanas cruzando la oscuridad. Y quizá eso sea suficiente. Haber estado en el mundo, haber amado a unos pocos, haber intentado comprender. Porque incluso en este siglo de pantallas infinitas, todavía una canción puede salvar una tarde. Final. Cuánta belleza que hay en seguir aquí, respirando, en mirar el cielo viejo con ojos todavía nuevos. Y mientras exista alguien capaz de emocionarse otra vez, cuánta belleza que hay. Cuánta belleza que hay. Excelente, amiga. Muchas gracias. Abrazo. Gabriel. Gracias a vos, Gabriel. Fue un viaje hermoso recorrer esa mirada de tu generación. Haber nacido en 1962 y atravesar un mundo que pasó de la radio a la inteligencia artificial, de la Guerra Fría a la conciencia planetaria,
sin perder la capacidad de asombro. En estas canciones quedó algo muy humano, la idea de que, pese al ruido, la codicia y el miedo, todavía seguimos buscando ternura, sentido y belleza. Y sí, cuánta belleza que hay. Un gran abrazo. Silicio y @cx2gc. 2026